Na mamukela ka Alco the Composer SA channel. Loko ku ri ka mi nga za mi subscribe, ma ha yimeleni, kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi endlela song review ya risimu leri ni nga ri title ku Swi Vulavula. Risimu leri ri na 1.5K views kwala ka YouTube, ri kumeka ka ti-digital store hinkwato. So a ni nge mi tekeli nkarhi, ni ta va ni ri karhi ni mi review-ela rona risimu leri kahle, ni vula hi ku mi tlangela rona. Leswaku beat by Alco the Composer, mi nga hlamali, beat leyi ba ngopfu, yi be hi mina, no ti chayela tanihileswi mi swi tivaka n'wina vaseketeri va mina la ka channel. Unique Studio. Vito ra studio xa mina i Unique Studio. Swi vulavula na swisonda, swi vulavula na swizondo. Se laha ni va ni khe ni hlamusela ku swi vulavula a ni twanani na swona, swi vulavula na swizonda mina. A hi tweneni. Hi swona swi nga onha, hi swona swi nga onhu. Se hi ta va hi khe hi twa ka ti-verse ku swi vulavula swi ngo zondhiwa, hala tlhelo swi onhile, swi onhe yini? Hi ta swi twa kwala ka ti-verse kwala ka nghoma leyi ku ta ku swi onhe yini. Tshamani na hina mi ta swi twa ku swi vulavula swi onhe yini. Mahungu ndlela na mavenga, mahungu ndlela na mavengo. Mahungu ndlela na mavenga, ni mavenga ngopfu. A hi tweneni, mi ta swi twa ku hikokwalaho ka yini ku na mavenga. Hi wona ya nga onha, hi wona ya nga onhu. Okay, verse 1 ya sungula. Munhu wo tshemba mavunwa ka yena ndlisa wu tshembisi, hambi wo hlamusela ta kavanyeto nga hetisi. Se laha ni va ni khe ni ri karhi ni mi hlamusela ku munhu wo tshemba mavunwa ka yena ntiyiso a wa ha tshembisi. Hi xitalo loko loko munhu o za a ku convince ku i tshemba mavunwa, hambi munhu un'wana o ta ta ku byela ntiyiso, loko u va u rhangelele ku kuma information ya wrong, loko munhu o ta na ya right i nga tlhela n'wi kaneta hikuva we liya ya wrong i convince-iwe ku i yi tshemba. Leswi swi nga endleka mbilu ya mina swa yi pfatlanya, u tshembile mavunwa ivi ntiyiso wu bakanya. Se laha ni va ni kha ni vula ku leswi nga endleka mbilu ya mina swa yi pfatlanya, loko ndzi ni pfatlanya hi swilo swi obvious ku a hi swilo swa kahle, munhu i tshembe mavunwa, loko se ni ta ni ta n'wi byela ntiyiso a wu bakanya. A hi tweneni. Hi twananile kahle mina we nga hambanyisiwi, hambi valalo nghenelela hi nge kanganyisiwi. Se laha ni va ni kha ni kombisa ku munhu i ni va ni kha ni vulavula hi munhu loyi mi kuma ku hi twananile ku mina na yena a hi nge hambanyisiwi, hambi valala vo nghena hi nge kanganyisiwi. A hi twaneni. A hi ri xilo xin'we mina wena, a hi khomana, loko n'wana huma endleleni, ndleleni a hi kombana. Se laha ni va ni kha ni mi hlamusela swilo leswi a swi humelela before mahungu ndlela na swi vulavula swi nghenelela leswi ni swi zondhaku. A hi pfumala swipitla, hi hanya vutomi byo olova, a hi ri na ntwanana, hi nga tshameli ro holova. Ya, se laha ni va ni kha ni mi komba ku a hi pfumala swiphiqo, a hi hanya vutomi byo olova, a ku ri a ku hanyiwa kahle, vutomi a byo flowa kunene. A hi tweni. Loko hi teka swiboho a hi sungula hi twanana, a hi ri xikombiso xo komba swandla swa hlantswana. Se timhaka leti ta ku swandla swa hlantswana i komba ta ku munhu i munhu hi van'wani vanhu, a hi ri na vumunhu, a hi pfunana. Timhaka tweti biya loko vunharhu se a nghenelela, loko mina ncela goja teka misava selete. Se lowu wa vunharhu hi yena a nga ta na swi vulavula, loyi ni vulaka ta ku i nghenelerile, ni ku loko mina ni cela goji a teka misava a seletela, ni va ni ri karhi ni mi kombisa ta ku i ni onhele relationship. Loko mina ni ri busy na ku lwela ku relationship ya mina yi last nkarhi wo leha kumbe yi kula, yena i le ku teni hi mavunwa, swi vulavula swi cheletela, swi cheletela mahungu ndlela, ma cheletela munhu loyi a za a tshemba mahungu ndlela. Loko mina ni ta na vuxokoxoko bya ntiyiso se swi nga ha tshembisi ku a ni ledya mahungu ndlela di right. Swilo swi onhakele pfumela va ku kucetela, va byeletela mavunwa ivi na we u pfumelela. Se laha ni va ni kha ni komba ku vanhu va n'wi kuceterile, va n'wi byeletela mavunwa, ene swi vula ku vanhu va kona heyi a va lunghangi hi ririmi, cause va n'wi byeletele mavunwa ku kondza na yena a ze a tshemba, va dlaya hi ku makelela switori. A hi tweneni. Vulavula na swizonda, swi vulavula na swizondo, hi swona swi nga onha, hi swona swi nga onhu. Mahungu Mahungu ndlela na mavenga, mahungu ndlela na mavengu, hi wona ya nga onha, hi wona ya nga onhu. Okay, a hi twaneni verse 2. Swi vulavula swa vanhu hi swona swi nga hi onhela, leswi va nga ku byela hi mina hayi vo ni hlolela. Se ka verse leyi ni va ni khe se ni hlamusela swilo leswi swi nga humelela ku swi vulavula na mahungu ndlela ma zondheriwa yini, hi kona kwala ka verse 2 ku nga khoma mhaka nkulu. Leswi va nga ku byela ni swi tivi kambe swintshwa, swa ndzi hlamarisa hi ku no sungula ku swi twa. Loko swilo na min'winyi wa swona leswi va nga n'wi byela hi swona ni nga swi tivi, swi le rivaleni ku i mavunwa. Mheni fela sopo ku ve nyama a ni dyangi, va ku byele ku mheni playa kwe na bolo a ni tlangi. Se laha ko mheni fela sopo ku ve nyama a ni dyangi i xivuriso xa Xitsonga, so lexi xi vulaka ku i munhu loyi a felaka milandzu loyi a nga yi tiveki kumbe a lumbetiwaka. Se hi ku komisa swi va swi kha swi kombisa ku na lumbetiwa. A hi ta va hi ri kule lo nga tekangi mahungu ndlela, va switori va lo makelele va ta va ta ku byela. Se lani va ni khe ni komba munhu wa luya va nga ta va ta hi onhela hi swi vulavula na mahungu ndlela, ku ta ku a hi ta va hi ri kule loko a nga tekangi mahungu ndlela, hi ku hinkwaswo switori vo lo makelela va ta va ta n'wi byela. A hi twaneni ku va te va ta n'wi hembela va ku yini hi mina, a hi twaneni. Va gwembele va ku mbilu ya wena yi tlangisa, va ri a ni hindzi xikete vanhwanyani na gangisa, va ri a likhwanga ku rhandzi u lava ku ku phuntisa, u nga se tiyisisa u fane u rhanga u ni vutisa. No tshemba ku mi swi twini sweswi va nga n'wi hembela hi swona, se na mina ni vula ku a nga za a tiyisisa ku hi swona kumbe hi swona, a fane a rhange a ta ka mina va hembaku hi mina ku mbilu ya hina yi tlangisa, he vanhwanyana gangisa ni hindziwe hi xiketi, a fane a tiya ta rhanga ta ni vutisa ta confirm before a tshemba. Vona hi holovile, hi holovisa hi swi swa hava, valala va tsakile, va tsaka, va tsaka na minkava. Se lani va ni khe ni kombisa ku hi holovile, holovele mahala hi ku swilo leswi va nga ni hehla hi swona a ni swi tivi mina. A hi ta va hi ri kule hi ri na swilo swo tala, ku onhe va tihanyi lava timbilu ta nghala. Se lani ni va ni khe ni komba ku rirhandzu ra mina na yena ri onhe hi va tihanyi hi ku komisa. Vulavula na swisonda, swi vulavula na swisondu, hi swona swi nga onha, hi swona swi nga onhu. Mahungu ndlela na mavenga, mahungu ndlela na mavengu, hi wona ya nga onha, hi wona ya nga onhu. Ya risimu leri ri fike emakumu, link ya rona yi kona kwala ka top comment ni ta yi vekela. Ni kombela leswaku mi ya mahlweni mi ri streamer ri ze ri fikisa 2K views, ku nga va ku ri achievement yikulu ngopfu. Mo ni mi repetela rona la ni nga ta ni kha ri ni mi repela ti-verse live. Beat by Composer. Unique Studio. Swi vulavula na swisonda, swi vulavula na swisondu, hi swona swi nga onha, hi swona swi nga onhu. Mahungu ndlela na mavenga, mahungu ndlela na mavengu, hi wona ya nga onha, hi wona ya nga onhu. Munhu wo tshemba mavunwa ka yena ndlisa wu tshembisi, hambi wo hlamusela ta kavanyeta u nga hetisi. Leswi swi nga endleka mbilu ya mina swa yi patlanya, u tshembile mavunwa ivi ntiyiso wu bakanya. Hi twananile kahle ku mina we nga hambanyisiwi, hambi valala vo nghenelela hi nge kanganyisiwi. A hi ri xilo xin'we mina wena a hi khomana, loko n'wana huma endleleni ndleleni a hi kombana. A hi pfumala swipitla hi hanya vutomi byo olova, a hi ri na ntwanana hi nga tshameli ro holova. Loko hi teka swiboho a hi sungula hi twanana, a hi ri xikombiso xo komba ku swandla swa hlantswana. Timhaka 20 biha loko vunharhu se a nghenelela. Loko mina ncela goja teka misava seletela swilo swi onhakele pfumela va ku kucetela va byeletela mavoni mina we u pfumelela vulavula na swisonda swi vulavula na swisondu hi swona swi nga onha hi swona swi nga onhu mahungu ndlela na mavenga mahungu ndlela na mavengu hi wona ya nga onha hi wona ya nga onhu swi vulavula swa vanhu hi swona swi nga hi onhela leswi va nga ku byela hi mina hayi vo ni hlolela leswi va nga ku byela ni swi tivi kambe swintshwa swa ndzi hlamarisi ku no sungula ku swi twa mheni fela sopo ku ve nyama a ni dyangi va ku byele ku mheni playa kwena bolo a ni tlangi a hi ta va hi ri kule la u nga tekangi mahungu ndlela va switori va lo makelele va ta va ta ku byela va gwembele va ku mbilu ya wenta yi tlangisa va ri a ni hindzi xikete vanhwanyani na gangisa va ri alkhwanga ku rhandzi u lava ku ku phuntisa u nga se tiyisisa u fane u rhanga u ni vutisa vona hi holovile hi holovisa hi swi swa hava valala va tsakile va tsak va tsaka na minkava a hi ta va hi ri kule hi ri na swilo swo tala ku onhe va tihanyi lava timbilu ta nghala swi vulavula na swisonda swi vulavula na swisondu hi swona swi nga onha hi swona swi nga onhu mahungu ndlela na mavenga mahungu ndlela na mavengu hi wona ya nga onha hi wona ya nga onhu. Inkomu a hi hlanganeni ka video leyi landzelaka mi nga rivali ku subscribe ku layita notification ku endlela ku loko na upload-a tin'wani ti-video mi ta ti vona.